Viv ncaus sawv daws txhob hnov qab los saib xyuas koj tus kheej nawb mog. Yog hnub no koj muaj mob lawm, txhob khuv xim koj pob nyiaj yeej meem thauj mus nrhiav mus yuav tus tshuaj los noj kho koj tus mob kom zoo es koj thiaj tsis zoo li tus viv ncaus no nawb mog. Ib tsoom viv ncaus sawv daws, yog hnub no koj mus tau ib tug txiv nws hlub hlub koj ces tsis luaj twg os, tab sis yog koj mus tau ib tug txiv nws tsis hlub koj ces txawm koj muaj mob los nws yuav tsis xav kho koj nawb. Es faj rau cov viv ncaus sawv daws txhob hnov qab los hlub koj tus kheej os mog. Tsib peb cov tib neeg mob nyob rau sab Vaj Vias, peb cov tib neeg mob nyob rau sab Vaj Vias uas muaj mob tsev me nyuam los yog tias mob koob npaub nyob rau tsev me nyuam, mob loj tshaj plaws thiab uas yuav tshuaj kho kho tas los tsis zoo yom, nws thiaj li tuaj ntsib peb tus tshuaj ntsuab Positive no, nws yuav noj li cas li cas nws thiaj li zoo tu qab tag lawm yom. Nyob zoo yom no, es koj lub npe hu cas no ces qhia koj lub npe thiab qhia koj tus kab mob hais tias yog mob li cas li cas thiab koj yuav tshuaj qhov twg kho noj tsis zoo lawm, es koj los ntsib tus tshuaj no koj ho noj zoo tu qab lawm no, koj tham qhia me ntsis saib. Nyob zoo, kuv npe hu Mooj Mis Lauj na yom. Ces tej zaum kuj muaj coob leej coob tus pom kuv thiab, ces qhov kuv muaj mob tshaj plaws yog mob koob npaub na. Qhov mob koob npaub rau kuv tus kheej ces yog hais tias thaum ntej ces yog mob kuv lub duav ntej os. Mob kuv lub duav ntej ces kuv xav tias yog nws lam mob duav xwb no ces kuv thiaj li tau tsis ceev faj txog kuv tus kheej pais kuaj mob li, tab sis tom qab no ces nws mob li leej twg mob riam no ntawm kuv ib sab tav no, ces kuv mam li paub hais tias kuv ntshai tsam ib pliag yog mob li ntawd ces kuv lub siab ntshai tau xwb ces kuv pais kuaj ces yog kiag na. Ces nais maum thiaj li hais tias kawg phais xwb ne ces qhia tuaj yuav tus tshuaj no los noj tag ces kuv thiaj zoo na yom. Ces los rau ib xyoos tam sim no ces kuv kuj zoo kiag lawm, zoo tau qab nrho lawm thaum li ntawd. Lub sij hawm koj mob mob koj tus koob npaub es koj mus kuaj hoos maum thiab koj noj txhua hom tshuaj tsis zoo ntawd, hnov tau tias koj tus txiv ntshai tsam koj ho tag koj lub neej txoj sia, nws ho tau pam thiab nws ho tau yuav tau koj es koj ho tsis zoo rau nws ces yuav ua rau nws ua pha lab rau nws, nws tau muab koj nrauj no puas muaj tseeb thiab? Muaj tseeb. Txog hnub no nws twb nrauj koj los nws tseem yuav koj? Nws yeej nrauj kuv lawm ntev lawm. Nrauj tus tawm. Kuv yuav tus tshuaj no los tau 15 hnub xwb ces ua rau nws ntshai kuv ces nws twb sau ntawv cia ua ntej piv txwv tau hais tias tsam ib pliag kuv tuag tso nws tseg no yom. Xav li ntawd ces nws pib ua phem rau kuv, ces nws cia li nrauj kuv. Muab koj nrauj yom. Yog li ntawd lub sij hawm koj tam sim no koj puas hnov hais tias puas hnov mob lawm? Txhua hnub no koj puas laib noj peb tus tshuaj no thiab? Txhua hnub no koj tsis noj peb tus tshuaj no thiab koj txhob noj tshuaj hoos maum, txhob noj dab tsi hlo li, tsis siv ib tug tshuaj ntxiv los no koj puas nyob laib? Los yog tias vim hais tias cov tib neeg tias noj zoo tu qab no mas yuav tsum txhob noj ntxiv lawm los nws yeej nyob laib nws. Ho yog tias nws zoo zoo tab sis dag tias zoo tab sis tsis noj, noj tas li tas li no ces nws txhais tau tsis zoo tu qab. Txhua hnub no tau ib xyoos ntau los no koj puas noj qab cas? Kuv yeej tsis noj lawm. Tsis noj yom? Kuv noj tag ib xuv kiag ces kuv tsum kiag lawm. Tsum kiag tav noj. Kuv yog tus neeg yuag sai tab sis kuv noj tshuaj tom caum zoo heev li. Ces txhais tau tias koj noj tas ib xuv tsib taub no xwb ces koj tseg tau ib xyoos tawm no koj tsis laib noj qhov no thiab koj tsis laib mus nrhiav tshuaj qhov twg, tsis laib mus kho qhov twg los li lawm ces nyob ua noj haus pub kab tib li no, noj tau nqaij qaib tej khoom doos ub no noj tau ib yam li yav tas no los pub kab tib yom.